Voici 10 conseils pour réparer un mariage malheureux. Identifiez les problèmes dans votre mariage. Communiquez avec votre partenaire. Écoutez votre partenaire. Soyez honnête avec vous-même et votre partenaire. Trouvez des moyens de vous connecter avec votre partenaire. Passez du temps ensemble. Faites des compromis. Apprenez à pardonner. Cherchez de l'aide professionnelle si nécessaire. Soyez patient et persévérant.